Vas-y, fais-nous une visite. Donc ici, il y a notre réservoir pour les chats. Puis ici, on a les frigos, vu que la terre elle est froide et que c'est froid. Puis on a une petite armoire pour les ustensiles qui sont en quelque part que je sais plus où ils sont. Ça, c'est la manette de secours quand on est blessé. Puis si on veut écrire, on a les papiers ici. Wow! On a aussi les outils. Genre une épée pour couper des hautes herbes ou creuser. Puis ça, c'est une sorte de râteau pour... Le fait qu'on peut apporter n'importe où, chacun c'est ça. Puis voilà. Puis on a aussi la place pour mettre un sleeping bag et dormir. Ici. C'est garanti sans moustique, je les ai toutes tuées. Garantie sans moustique. Wow! 1000 $ par mois. Ben, c'est une bonne affaire. 1000 $ par mois. Presque étanche à l'eau. Presque étanche à l'eau. Écoute-le. Tu peux les récolter maintenant. Enlève-les toutes.